بسم الله الرحمن الرحيم. الله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn relizion parfe, finn donn nou meyer model dan lapersonn de Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Frer an Islam e ser an Islam, din Allah subhanahu wa ta'ala, se enn din ki parfe, ki vedir depi ou lev dormi ziska ou al dormi, e mem pandan ou somey, sa Lislam li reglemant ou lavi. Sa Lislam li reglemant ou lavi. Din Allah subhanahu wa ta'ala, li donn ou gidans sak instan de ou lavi, kouma ou bizin viv. Allah subhanahu wa ta'ala anvi nou viv dan lasoumision, anvi ki nou soumet a so lord, a so komandman. Allah subhanahu wa ta'ala finn anvoy enn profet, e Allah subhanahu wa ta'ala finn fer sa profet la pratik sa Koran. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn pratik sa Koran depi komansman ziska lafin, bout an bout, pou ki li vinn enn model pou nou, kouma nou bizin viv. Zordi, frer an Islam, nou gagn de kalite dimoun, de kalite lextrem. Ena enn, li pe met lanfaz lor spiritialite, alor li fer so namaz, li aprann so din, li lir so Koran, li gard so roza, li fer so tasbih, li fer so dua, ki extraordiner. Parski sa kategori dimoun la osi vinn rar. Bien tigit dimoun ki lematin li lir Koran, li gard so roza lindi, zedi, li fer so bann ibadat, sirtou bann nafil. De lot kote, frer an Islam, nou ena enn dimoun, nou ena enn kategori dimoun ki li, Lislam, se enn swa sa. Vedir, si li anvi oubien si li pa anvi. Parey kouma yer, li bon ki nou tir leson pou nou pa tom dan mem erer. Mo al fer nika, mo al selebre nika dan enn masjid. Salat pe fer, dimoun pe prosterne devan zot Kreater. Selwi ki dan masjid pe prosterne devan so Kreater, 50 dimoun. Apepre 50 dimoun andeor pe asize, pe get salat fer. Enn lot kategori dimoun, zot rant dan masjid, zot kas enn poz, zot get imam fer salat. Savedir pou li, din Allah, koumadir Allah dir, gete ki to anvi fer ek to lavi. Si to fer li, bon. Si to pa fer li, pa enn problem. Nou ena sa de lextrem. Enn, li pe fer boukou ibadat. Lot la, li pa pe fer nanye. Me kifer nou dir de lextrem? Parski enn kiksoz ki nou bizin konpran, nou mizilman, le vre mizilman, li ena enn lavi konplet ki reglemante li. Li ena enn lavi vizavi so regleman, so drwa vizavi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah so drwa lor li. Me osi, li bizin konn viv antan ki enn mizilman. Li pa viv kouma sa bann dimoun dan ghaflat. A tel pwin zot dan ghaflat, zot lizie inn avegle, zot dan masjid, zot pa prosterne devan Allah, zot asize. Ou kone, mem enn katolik kan li rant dan legliz, mem li pa pratikan, kan li rant dan legliz, asiz trankil, li tir so sapo, li ekout lames. Me nou'nn ariv enn nivo, frer, ki nou rant dan masjid. Lontan, ti pe dir, bann dimoun pe asiz lor pon, pe asiz lor peron, pa vinn fer namaz. Non, sa se update 2019. 2019, dimoun rant dan masjid, li asize, li pa pou fer salat. Li rant dan lakaz Allah, li pa pou prosterne pou Allah. Li pou atann imam fini parski li vinn gagn gato la li. Parski ena pou gagn maspin, li pe ale li. Li pe koumans agase la li, imam pe fer khoutba nika. Pou li, li prese. Alor, nou bizin kone Lislam se kwa, frer? Lislam se enn lavi sa. Ki ladan ena nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou bizin obeir a li. Nou ena nou relasion avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou bizin osi, vedir, obeir, pran li kom nou model. Me li pa aret la mem, Lislam. Lislam osi ena fason de viv avek dimoun. Kouma nou viv avek dimoun? Islam finn reglemant sa relasion. Zordi, frer, enn dimoun dir, li'nn ariv kot pa konpran. Nou pe koz kiksoz ki vre, san ki nou pe kritik nanye. Dimoun pe poz enn kestion, eski lekol islamik existe? Nou pe koz lor relasion la. Nou vinn lor nou size relasion. Eski lekol islamik existe? Lekol islamik se kwa, hein? Zis kan ansegn arab apel sa lekol islamik, be Royal Port Louis ansegn arab. Kan ansegn Islamic Studies, vedir lekol islamik, be Royal Port Louis ansegn Islamic Studies. Ansegn din, be wi, ena aster Religious Studies, din. Me sa ki fer enn lekol, enn lekol apel li lekol islamik? Non. Lekol islamik se kwa? Lekol islamik se, anplis de sa, li pran bann valer ki ena dan Koran e ki finn ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se sa, enn latmosfer islamik. Zordi ki pe ariv nou? Zordi, frer, parfwa enn dimoun dir, bien lontan enn dimoun dir, parol la li kapav enn parti vre, enn parti fos. Li dir dan lemond mizilman, arab e pa arab, dan lemond islamik, ena mizilman, pena lislam. Me dan Lerop, pena mizilman, ena islam selman. Konn sa parol la? Li a doub transan sa parol, me parfwa li vre. Parfwa li vre. Mem a Moris, kan ou trouv dan sa mousalman la ki'nn reste, dan sa mousalman la ki'nn reste dan, vedir dan nou relasion, apart so nom. Opre d'Allah, Allah konn so leker. Me dan nou relasion, apart ki mo kone, li apel Farouk, hein? Li apel Farouk. Me mo panse enn mizilman. Me apart sa ki'nn reste dan li, dan Islam. Enn dimoun dir, kan li pe viv, kan li pe fer bann demars, li al dan bann biro, li al dan bann biro pou fer bann demars. Li rode kot sa ena mizilman. Kifer, hein? Kifer li rode kot sa ena mizilman? Pou li pa al anba la. Parski li sir, si al laba, so ti problem pou vinn enn gro problem. Li al rod gayr kom la. Parski zordi lemond alanver. Lemond alanver dan boukou plas. Gayr kom, zot ena manier, zot ena kalite. Ant lipokrizi dan leker, nou pa konn dan leker nou. Me la mo anvi, vedir enn dimoun okip mwa, pran mwa kont, vedir fer sa ki mo'nn vini pou fer. Pran mwa kont, konn koze zantiman, lazantiyes dan laparol. Bon aksion, respe. Li pa pe servi so lizie pou dezabiy mwa. Selman, non-mizilman la, li ena bann adab. Enn dimoun dir, mo swaf ki sa mo frer azir koumsa ar mwa. Mo swaf mo frer azir kouma gayr kom pe azir zordi ar mwa. Mo swaf ki mo frer, kan li trouv mwa, li sourir avek mwa. Mo swaf ki kan mo frer trouv mwa, li soufer pou mwa. Mo swaf kan mo frer trouv mwa, li sinpatiz avek mwa. Me zordi, ki li swa dan lekol islamik, zordi kantite problem, kantite konplint. Parski dan lekol islamik nou pe koz, partou, lekol islamik, masjid, dan nou vwazinaz, dan leker mousalman, kot ena 100 poursan, 101 poursan mousalman, ki ou trouve? Labsans de sa, vedir relasion. Labsans de sa relasion. Ki'nn ranplas sa? Bann akhlaq ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran. Sinserite, kourtwazi, zenerozite, sinpati, respe. Ki'nn ranplas sa? Legois. Ki'nn ranplase? Laenn. Ki'nn ranplase? Lazalouzi. Ki'nn ranplase? Vanzans. Tou nou bann bon kalite inn disparet. Kot inn ale? Inn al ek red rom. Nou swaf. Nou swaf ki nou frer, kan nou pe trouv li, li akeyir nou avek enn leker prop. Nou swaf ki kan nou kit nou zanfan dan so lame, amanat, koumsi so prop zanfan sa, nou swaf. Nou swaf kan nou pe soufer, li santi sa soufrans, li si soufer ansam, nou swaf. Me lemond pe sanze, frer. Kisannla tor, eh? Me sinpleman nou pa pe pratik sa din. E tou sinpleman samem, nou bizin retourn ver sa bann valer ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete, ki'nn fer siperiorite sa Islam. Se sa bann valer ki'nn fer nou vinn siperyer. Par ki zafer inn fer nou vinn siperyer? Par ki zafer depi lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ziska bann lepok kot Lislam ti lao, pa ti anba. Bann mizilman plito, ti lao, pa ti anba. Se sa bann valer, fason ki nou viv, fason ki nou azir, fason ki nou konport nou, sinserite ki ti ena dan nou, zenerozite ki ti ena dan nou. Me zordi, frer, dousman, dousman, nou pe devit tou bann kalite ki ena dan nou. Nou pe ranplas li par bann move kalite. Enn de bann gro problem de lasosiete, se relasion ant, sirtou ant paran e zanfan. Dan tou sa bann gro problem, si to ena gro problem, la ena enn relasion ki pe dezenere de zour an zour, relasion ant paran e zanfan. Pourtan, konbien jouma isi oubien ayer finn koz konsernan valer enn mama, enn papa? Boukou inn koze. Konbien pamflet ou'nn tande? Inn tire, inn met la, ena inn tonbe dan delo, ena ou'nn lir. Konbien khoutba Eid inn fer? Konbien ou'nn tande lor YouTube konsernan valer mama, papa? Me selman, eski nou pe pratik sa din? Nou ti pe tir leson parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan nou ekout so parol, nou bizin travay lor la. Nou bizin pratik bann kiksoz ki Allah finn dir, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Me Allah subhanahu wa ta'ala, a tel pwin ki Allah subhanahu wa ta'ala met lanfaz lor sa relasion. Enn de bann pli gran relasion ki ena apre relasion ki nou sipoze ena avek Allah e avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, relasion avek nou paran. ولا تقل لهما أف. Enn ouf, enn tik, ou pa gagn drwa dir. Sitan zot ena valer, enn mama, enn papa. Me zordi, kan ou tann fason ki dimoun azir avek zot mama, avek zot papa, ena pe servi li, pe al met li dan soley midi, fer li demann sarite, pou li, li pran kas sa, li amize. Ziska nivo la ki ena dimoun pe fer. Ziska sa nivo la, dimoun mousalman pe viv avek zot mama, papa. Pourtan, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, ouf pa dir li. Ouf, li pran li, li met li dan soley midi, bat li, si to pa, to vinn tanto, konbien kas to'nn gagne? 100 roupi, li gagn bate mama la. Parski li pa'nn demann sarite bien zordi. Alor sa, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou pa dir ouf. وصاحبهما في الدنيا معروفا. Res avek zot, akonpagn zot dan zot lavi. Sirtou dernie ler, enn paran kan li plis bizin so zanfan? Kan paran la inn vinn aze, li koumans vinn frazil, li feb, fizikman li feb, so lasante pa tro bon, li marse, li kapav tonbe. Allah subhanahu wa ta'ala dir, akonpagn zot. Konbien fer li? Konbien fer li? E konbien tir pretex pou ki nou pa fer li? Omwin enn zanfan, si ena sink zanfan, si ena sis zanfan, omwin enn zanfan bizin pran sa privilez, pran sa kado ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki enn dimoun, si enn paran inn vinn vie, ou pa'nn gagn jannat atraver li, be ou'nn perdi, ou perdan. Parski si enn paran inn vinn vie, ou sipoze gagn jannat zis avek sa aksion, fason azir avek ou paran. Allah subhanahu wa ta'ala dir, res avek zot, akonpagn zot, siport zot, solider avek zot. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn zour, enn zanfan vinn fer enn konplint. Enn zanfan vinn fer enn konplint, hadis ki raporte par Tabrani. Fer enn konplint avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki'nn arive? So papa pe fini tou so larzan. So papa nek demann li larzan. Alor, li'nn panse li, be mwa mo larzan sa, be mo papa pe met lame dan mo pos, pe pran mo larzan. Alor, finn dir, ya Rasoulullah, be mo papa pran mo larzan. Alor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Pou bizin fer zistis, e parmi zistis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ekout de version. Li pa ekout enn sel kote. Parski sa se din. يا علي، لا تحكم للأول قبل أن تسمع من الثاني. Napa fer zizman pou enn osi lontan ki to pa ekout version lot la la. فإن فعلت ذلك تبين لك القضاء. Si to fer, to ekout de kote, to pou gagn lizour kouma pou fer zistis. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer apel paran la. Jibril alayhi salam, li desann. An bref, sa hadis, enn long hadis. An bref, Jibril alayhi salam dir, be kan papa la pe vini, demann li dan so leker, ki li pe panse, hein? Ki li pe panse kan li pe vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parski koumadir li et akize la, li. Li finn et akize, finn apel papa la, parski so garson finn akiz li pe pran so kas. Me ki pe pas dan leker sa paran, sa papa? Apar Allah, kisannla konn sa? Personn. Me demann li, ya Rasoulullah, ki li pe panse? Alor, kan sa papa finn vini, li rakont enn kantite zistwar konsernan rekonesans. Nou rezim tou sa ki li finn dir, rekonesans. Ki sa zanfan, koumsi li pe reflesi, get sa zanfan la, zordi li met mwa, koumadir, lakour devan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo koumadir enn kriminel devan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor ki mwa, mo'nn pas lanwit ar li. Mo'nn soufer pou li. Mo'nn gagn so traka kan li malad. Mo'nn fer sa, mo'nn fer sa, mo'nn fer sa, avek lespwar ki demin, omwin ena enn rekonesans pou mwa. Me ki'nn arive, sa zanfan la finn akiz li enn kiksoz, vedir li pe pran so larzan. Kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ekout version de sa papa, finn explik ki li ti pe panse. Apre dir, ya Rasoulullah, mo ser malad, mo pe pran ti larzan pou ed li. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki'nn fer, avek sa long hadis la, li'nn anpogn sa garson, li dir, "Ey, twa avek to larzan pou to papa." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn anpogn li. Li dir, "Get mwa bien, twa avek to larzan pou to papa." Sa valer enn papa, sa. Biensir, fodre pa ena abi, fodre pa ena linzistis, fodre pa ena exazerasion pou montre nou valer enn papa. Me Lislam, se enn din ekilibre. Enn paran pa profit, pa abiz de so zanfan, me enn zanfan bizin konn qadar enn paran. Sa se enn hadis extraordiner ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe montre kouma bizin azir avek mama, papa, kouma nou bizin respe li. A tel pwin, petet si nou pa ti gagn sa hadis la, nou ti pou kapav dir, "Non, me la, inn depas tro limit." Mem si enn papa, enn mama pe koz move pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou napa gagn drwa lev lavwa kont li. Kone ki kalite limit, ki kalite nivo enn paran, so stati, so valer ete devan Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Hurairah radiyallahu anhu, li pe retourn lakaz, so mama pa kontan Lislam. E so mama pou takinn Abu Hurairah, kouma li trouv Abu Hurairah, li vini koumans zoure. Li zour kisannla, Abu Hurairah, non? Li zour Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li provok Abu Hurairah. Li tous sa leker Abu Hurairah, sahaba sa. Lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa kapav explike sa. Li dir, li provok li, vedir, dan enn fason kot li fer li perdi so kontrol. Abu Hurairah, zis so larm pe koule. Li pa dir mama la enn mo. Li retourn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Larm, "Ya Rasoulullah, mo mama pe koz tel zafer, tel zafer lor twa. Fer dwa pou li. Fer dwa pou li, ki Allah gid li." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam lev so lame, fer dwa, kan li retourn, dir, "Al lakaz aster, ale. Al lakaz, Abu Hurairah." Kan li al lakaz, so mama inn pran enn bin, finn dir, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." Valer enn paran e reaksion enn zanfan. Frer an Islam e ser an Islam, si nou panse nou, zis, vedir pou nou fer sink namaz, sa finn fini garanti nou paradi, nou pe fer boukou erer. Allah subhanahu wa ta'ala finn met boukou kiksoz dan sa din. 114 soura, si ou pou lir li depi komansman ziska lafin, ou pa pou trouv zis swalat, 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 10 verse, swalat, li ale ziska fini swalat. Pena zis sa dan Koran. Li pa koumans par swalat, li ale swalat, swalat, non. Li pa koumans par zakat, li ale mem. E ena enn kantite regleman. E enn de bann hadith ki fer dimoun gagn traka, ki bann zanfan bizin pran kont. Enn zanfan, se pa selman li anba laz. Mem ou kapav ena 50 an, si ou ankor, ou paran, ou papa, mama ankor la mem, ou enn zanfan pou sa paran. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ridallah fi ridal walid." Allah, so plezir, li kondisionel. Kan Allah kontan, kan papa inn kontan. وسخط الله في سخط الوالد. E Allah li ankoler kan papa ankoler. Hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "لا يدخل الجنة عاق." Li pa pou rant dan paradi. Regleman sa, sa se ofisiel, se lalwa la, sa so santans. Enn dimoun ki dezobeir so mama, papa, li pa pou rant dan paradi. Sa so regleman, me Allah subhanahu wa ta'ala, li ena, vedir li kapav interpoz dan sa lalwa. Zis Allah ki kapav fer sa. Li met enn lalwa, limem ki kapav, vedir interkal dan lalwa la. Me si Allah li pa, vedir, rant dan sa, vedir ant sa lalwa la avek sa dimoun la, sa dimoun la bizin gagn jahannam. لا يدخل الجنة عاق. Li pa pou rant dan paradi, selwi ki dezobeir so paran. Sa se sertin bann verse Koran, frer an Islam, e bann hadith ki interpel noumem. Relasion, tro boukou ena pou koze. Kouma nou relasion inn gate? Ki li swa anver nou frer mouselman, ki li swa anver nou bann koleg dan travay, ki li swa bann amanat dan nou lame, sirtou, kouma nou dir, sirtou bann dimoun ki pe pran Lislam, kouma zot azir avek dimoun, e sirtou relasion avek mama, papa, kouma Allah subhanahu wa ta'ala li tre sever vizavi sa, vedir sa lalwa, sa rekomandasion ki enn mizilman, enn mizilmann, li bizin konn viv avek so mama, avek so papa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li, enn zour li pe asize, larm, hadith Muslim, larm dan so lizie, li pe plore. Bann sahaba pa'nn kestionn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pa'nn kestionn li. Zis inn dir li, zot vini, zot trouv li plore, zot tou inn plore ansam ar li. Hadith ki raporte par Muslim. Zot tou inn plore ansam ar li. Kan zot inn kontign plore, zot pe demann li touzour, "Be ya Rasoulullah, kifer to pe plore?" Li dir, "Mo sagrin." "Kifer to sagrin?" Li dir ki, "Mo'nn demann Allah, les mwa demann maghfirat pou mo mama." Allah subhanahu wa ta'ala dir non. Lerla mo'nn demann li, "Be, ya Allah, les mwa vizit mo mama." Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Al vizit to mama." Fini mor, mama la. Respe pou so mama, Amina. Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li lexanp. Li ti ena, vedir, soufrans pou so mama ki'nn met li omond. Tousala pou montre nou, nou mizilman, pou inspir nou kouma nou bizin viv. Dayer, frer an Islam e ser an Islam, zordi ou enn zanfan, ou kapav anmemtan enn paran. Oubien zordi ou enn zanfan, demin ou pou vinn enn mama, ou pou vinn enn papa. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu dir, "كما تدين تدان." Kouma to fer lor later, to pou sibir lamem soz. To pou sibir parey kouma to'nn fer, kouma to azir, to pou sibir lamem. Zordi ou'nn azir koumsa avek ou paran. Zordi ou'nn azir koumsa avek dimoun. Zordi ou'nn azir koumsa alor ki ou'nn pran responsabilite pou pran bann responsabilite, par exanp, enn profeser. Ou'nn pran bann responsabilite. Demin, lemond pou sanze li. Sitiasion pou inverse. Demin, ou pou ena ou zanfan ki pou azir kouma ou'nn azir, parey. Demin, par exanp, ou'nn pran responsabilite, demin, zordi ou enn profeser, ou mal azir avek ou zelev. Demin, dimoun pou mal azir avek ou zanfan dan lekol. كما تدين تدان. Donk, frer an Islam, zordi si ou enn zanfan, kalkil demin. Kouma ou azir, se lazistis ki pou prone. Ou pou sibir lamem sor, sinon ou zanfan pou fer sa avek ou. Dan Larabi Saoudit, enn zanfan pe bat enn vie dimoun. Enn zanfan, li pe bat enn vie bolom. Bann dimoun inn sorti pou koumans, vedir tir sa lager la, pou agres zanfan la, pou bat li. Parski pa kapav tolere enn garson, enn zenn ki ena lafors, li pe fer domine avek enn vie dimoun. Me selman, kan zot finn vini pou tir lager e pe britaliz sa zanfan, paran la dir, "Les li, pa fer li nanye. Pa bat li. Les li trankil. Parski mo pinision ki mo pe gagne sa, koumsa mo ti fer ek mo papa. Koumsa mo ti fer. Allah subhanahu wa ta'ala inn avoy enn zanfan pou, inn avoy mo prop zanfan pou azir koumsa mwa." E Allah inn fer li rapel kouma li ti pe fer avek so paran. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa bliye li. Allah subhanahu wa ta'ala, li zanti, me selman Allah subhanahu wa ta'ala ena lazistis. Nou bizin al aprann drwa nou paran, al aprann drwa nou mama, nou papa. Allah subhanahu wa ta'ala finn kit enn model, kouma li finn konsey so bann sahaba, kouma limem li finn viv vizavi so paran, kouma li konport li. Nou osi, nou bizin azir parey. Nou bizin kiltiv bann kalite dan nou. Wi, nou kone lemond inn sanze. Boukou kiksoz inn sanze. Nou pa res ansam aster. Nou bizin konn adapte nou avek larealite. Lontan nou ti pe viv dan enn sel lakaz. Ti ena mama, papa, misie, madam pe res lamem, so mama, papa la, so papa avek so mama inn res avek li. Alor, 24/7, ti ansam. Ti pli fasil pou azir, pou fer khidmat mama, papa. Zordi, lemond inn sanze. Petet ou abit Port-Louis, paran la abit Rose-Hill. Petet paran la abit Rose-Hill, Port-Louis, ou pe abit sipa kot sa, lwin. Li difisil pou gramatin tanto ou res avek ou mama, papa. Me sa, li pa enn pretex ki ou bliye ki ou ena enn mama, enn papa. Li pa enn pretex sa. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li, li kontrol tou kiksoz. Kan dounia inn sanze, inn donn nou fasilite zordi. Inn donn nou fasilite. Enn mama, enn papa, omwin li swaf, vedir enn salam. Li swaf kelke parol. Zordi ou ena enn portab. Ou kapav call ou papa, ou mama, mem si ou pa pe kapav vinn get li. Si enn semenn, ou kapav vinn get li enn semenn, kan ou fini travay, enn fwa par semenn, me selman de trwa fwa ou call li, ou pa pou ena okenn pretex devan Allah subhanahu wa ta'ala si ou koup relasion avek ou mama ou papa. Dayer, zordi ou trouv dimoun pe mor zenn. Boukou dimoun mor zenn. Ou poz ou lakestion kifer, non? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir enn de bann kiksoz ki ogmant laz, ki fer dimoun viv lontan. Enn de bann kiksoz ki fer dimoun gagn fasilite pou gagn so nouritir. Zordi, avan lafin dimwa, ou larzan disparet. Ou bizin poz ou kestion, tou kiksoz ena enn rezon sa. Ou trouv dimoun pe mor 40 an, 45 an, 50 an, fini ale. Pourtan, lasante zordi, teknolozi kot inn arive, tou problem preske pe rezoud par lamedsinn, par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Me kifer dimoun pe kontign mor zenn? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "من سره أن يمد له في رزقه وعمره فليصل رحمه." Si enn dimoun anvi ki Allah fasilit so nouritir, fer so lavi vinn fasil, pou li gagn so manze bwar, pou li pa mank nanye dan so lakaz, zame so frizider res vid, zame ki mank kiksoz dan so lakaz konsernan manze. E osi, si enn dimoun anvi viv lontan, parski nou tou nou anvi viv lontan. Kisannla anvi mor? Nou tou nou anvi viv. Parski sak moman nou ena enn rev dan nou lavi. Nou fini akonplir pou nou, nou anvi trouv nou zanfan arive. Nou anvi reste mem pou trouv li fer sikse. Toultan nou ena sa dezir, sa rev pou kontign viv. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn met solision. Se prezerv sa lien disan la. E enn pli gran lien disan, se mama, papa. Pa koz relasion frer, ser, et cetera, pli pir ankor inn vini. Me sirtou relasion paran. Kan ou prezerv ou relasion paran, Allah subhanahu wa ta'ala, li fasilit ou nouritir, li fasilit ou biznes, li fasilit ou travay pou gagn ou rizk. E Allah subhanahu wa ta'ala, li ralonz ou lavi. Me osi, frer an Islam e ser an Islam, relasion paran pa bizin vedir gramatin tanto bizin fizikman zwenn. Me omwin, dan ninport ki ler, mama la, papa la dan difikilte, ou bizin la. Sa o minimem sa. Ou bizin la. Ninport kan li dan difikilte, fodre pa vwazin ranplas enn zanfan. Fodre pa vwazin ranplas enn zanfan. Fodre pa dimoun, kamarad ranplas enn zanfan. Fodre zanfan la pran so responsabilite. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn din, frer an Islam. Tansion demin, nou al kot Allah subhanahu wa ta'ala. Nou'nn pas dan nou ibadat, nou'nn pas dan namaz, nou'nn pas dan zakat, nou'nn pas dan tilawatul Quran, nou'nn pas dan tasbih, nou'nn pas dan tou bann kiksoz spiritiel, me nou al fel dan relasion. Parski ena boukou pou rant dan jahannam, biensir, akoz sa. Relasion. Mal azir. Mouflis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir bann ki'nn fer fayit. Zot pa'nn konn zer zot relasion avek dimoun. Relasion avek vwazin, relasion avek paran, relasion avek fami disan, relasion avek mizilman an zeneral, relasion dan masjid, relasion andeor, relasion mem ek non-mizilman, nou pa'nn konn reglemant noumem par rapor a Koran e hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, nou'nn get zis enn sel kote. Konbien hadith Leprofet sallam inn koze lor la? Ki ziska mem regleman finn vinn kont sahaba, meyer dimoun. Si madam la ti persiste, li ti pou al dan lanfer. Enn madam sahabiya, so valer, nou pena okenn valer opre li, sa madam. So savat nou pa vo. Sa sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Inn kotway Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Inn viv avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Inn fer salat deryer Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Me pou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vini dir, ki zot pe dir, sa madam la, li fer tou so namaz, li fer tou so ibadat, me selman li pena enn bon relasion ek so vwazin. Li fer ditor so vwazin, li zet salte laba. Li gard devan so laport prop, li zet salte laba. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir li dan lanfer. Li dan lanfer. Pou selman ki zafer? Salte. Salte ena valer sa? Pou salte, enn sak salte, li merit lanfer. Biensir, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, radiyallahu anhum wa radu anh, Allah inn satisfe ek zot, ki vedir sa madam la inn retrakte. Kan linn tann sa lalwa, linn reazir, linn refer limem, linn abstenir avek sa move labitid, Allah subhanahu wa ta'ala biensir inn pardonn li. Me get, ziska ki limit Allah pre pou ale, mem si ti bizin pran enn sahaba, met li dan lanfer, fer li brile, Allah ti pou fer li. Pou ki zafer? Akoz enn sak salte. Li mal azir vizavi so vwazin. Alor, nou pa pe koz vwazin la. Nou pe koz mama, papa. Alor, tousala fer nou reflesi, frer an Islam. Nou retourn ver sa bann valer. Nou koumans met bann kalite dan nou. Fodre pa nou gagn sa kalite laont. Fodre pa nou gagn sa kalite konplint. Enn dimoun dir, mo swaf ki mo frer asiz koumsa. Kifer mo leker fer mal. Kan mo al dan bann plas, dan bann biro, bann gayr kom asiz koumsa mwa. Mo leker fer mal, mo pa kontan ki zot asiz koumsa. Mo anvi mo frer asiz koumsa mwa. Kifer nou pa retourn sa bann valer dan nou? Ki nou ti deza ena, ki nou dinn inn ansegn nou. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn dinn parfe, nou pe tir li bout an bout. Nou pe parey kouma Yahoud. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, subhanallah, inn dir enn zafer extraordiner ki nou pou swiv Zwif. Dan Koran, ki Zwif inn fer, hein? Ya Mousa, ud'u lana rabbak, yukhrij lana min baqliha, wa qithaiha, wa fumiha, wa adasiha. Nou'nn fatige manze jannat, nou'nn plin sa nou. Nou, mo le lanti, mo le konkonm, mo le lay, zinzam. Get Zwif. Nou kit bon kiksoz, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khayr. Zot swazir kiksoz ki inferyer, zot kit sa ki parfe. Me ki nou pe fer? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa sa inn dir, la tattabi'anna sanana man kana qablakum. Zot pou swiv prinsip bann avan. Vedir, sa ki Zwif inn fer, nou pou fer parey. Zordi nou kit nou dinn parfe, nou dinn merveye, nou kit tou bann akhlaq ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Nou kit sa, nou pran gayr kom so akhlaq. E gayr kom ki li fer li, li kit so bann move manier, li pran nou dinn. Me kisannla pou fer sikse, hein? Kisannla pou fer sikse? Enn gran savan dir, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ekout sa parol. Zordi, pena nanye ki pa kapav explike. Parfwa ou trouv, me kouma mousalman, tou pei mousalman anba. Ziska zordi, enn pei mousalman inn ariv 2019, li pa fouti fer enn avion. Li pa fouti konstrir enn loto. Kouma ariv sa, hein? Avek tou sa lintelizans, avek tou sa la, kifer? Kifer toultan nou anba, lezot pe dominn nou? Parski Allah subhanahu wa ta'ala met bann lalwa lor later, bann regleman. Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala dir, Allah li pou protez enn pei gayr kom. Allah li pou met, vedir, li pou fer sa pei la gagn benediksion, li pou protez sa pei si sa pei fer zistis. E Allah pou detrir enn pei mizilman si sa pei mizilman la fer inzistis. Ekout sa parol. Sa parol trouv dan liv apel Minhajus Sunnah, par Imam Ibn Taymiyyah, li dir, Allah pou protez, pou prezerv pei kafir si dan sa pei la ena lazistis. Allah pou detrir pei mousalman si dan sa pei mousalman ena linzistis. Trouve kouma li ena valer sa, lazistis, fason azir. Alor nou, nou bizin, si nou anvi Allah prezerv nou, retourn ver sa bann valer ki Allah finn dir dan Koran e sa ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, wa sahibuhuma fid dunya ma'rufan. Res avek nou paran dan saki bon, dan labienfezans. Si enn paran pe ordonn nou lemal, pe ordonn nou linzistis, wi, nou pa obeir li. Me selman, nou pa mank li respe. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Si zot pe fors mwa pou dezobeir Allah, pou fer shirk, pou fer pese, ou paran pe demann ou larzan pou fer dezobeisans, pou fer gaspiyaz, pou fer haram, pa obeir zot. Me sa pa enn pretex pou mal azir, pou mal azir. Sa pa enn pretex pou front avek li. Sa pa enn pretex pou mank li respe. Ena enn lekilib, pa obeir paran la. Si li pe insit ou ver lemal, ver haram, ver dezobeisans. Me gard ou lalang, tenir ou lalang, tenir ou reaksion. Sa se lalwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione. E enn de bann kiksoz ki nou fer, parski ena dimoun, li pena paran aster. Fini so sans inn ale, li bril so sans petet. So paran fini rant anba later. Me eski nou ankor kapav azir bien avek nou mama, nou papa? Wi. ولد صالح يدعو له. Lev lame, demann Allah subhanahu wa ta'ala. Montre ou ki pankor avek Allah, toultan ena lespwar. Montre ou rekonesan, montre ou enn bon zanfan. Montre ou enn bon zanfan vizavi ou paran, lev lame toulezour, fer dua pou papa la, mama la. Mem si li pa la. Sa se rekomandasion ankor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. ولد صالح يدعو له. Parski kan ou demann dua, kan ou demann magfirat pou papa, mama ki dan so kabar, Allah subhanahu wa ta'ala dir li profit sa mama, papa. Parski enn paran, alafin, ki li atann avek enn zanfan? Enn paran, alafin, li atann ki zanfan la vinn enn sipor pou li. Se sa, lafin ki vreman vre kiksoz ki enn paran bizin. Li anvi ki, toudabor, zanfan la vinn enn sipor pou li. Mem dan so kabar, li anvi ki demin, kan li dan so kabar, Allah tousel kone ki pou ariv nou dan nou kabar. Omwin sa zanfan la pe ed li par bann bon aksion ki zanfan la pe fer, par dua ki bann zanfan la pe fer, par sadaqa, par bann ibadat ki, se, dapre sertin bann oulama, si enn dimoun ena lemwayin, li pe al fer oumra, li pe al fer hajj, li pe dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, donn sa sawab mo paran." Sertin bann oulama, zot dir gagn drwa, ou pe fer enn sadaqa, ou dir, "Ya Allah, retourn sa sawab pou mo mama, mo papa ki'nn fini kit sa dunya, inn ale." Sa paran, li vedir, li benefisie avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, tousala, frer an Islam, pe montre nou ki nou bizin retrap nou din ferm. Nou pa kit sa din. Sak instan, enn nouvo kiksoz ki petet ou pa ti pou panse, kouma kapav mousalman vinn dan masjid, li asize la, li atann imam fer salat, li pe zwir aircon. Kifer li pa al andeor? Sa ena la, ena plis toupe ki al andeor la, li. 50 dimoun lor peron. Zot deza behaya zot, harami mem. Me sa ena la, li harami plis, nimero 1 sa ena la. Li sorti, li rant andan parski andan ena aircon, li ouver laport, li trouv aircon. Li asiz andan, selman li pa pou fer salat. Imazine ki, reflesi, 1 an, 2 an, 3 an, kan ou pou trouve, nou pe tann pli pir de plis an plis konsernan oummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me se nou ki bizin aret sa. Se momem ki bizin aret momem. Momem ki bizin kontrol momem. Mo bizin asize revwar momem. Ki bann betiz mo pe fer? Ki bann problem ki ena dan mwa? Ena kiksoz fasil pou sanze. Ena kiksoz fasil pou sanze. Mo mank respe mo paran dan koze. Difisil sa pou mo tenir mo labous? Tenir labous la, trap li, tini li si ou pa kapav. Fasil sa par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Omwin, sertin kiksoz irzan, nou bizin koumans arete. Boukou dimoun, ziska sa osi, mousalman pa kone. Li zenere pou lezot. Selman pou so mama, papa, so frer, ser, non. Li zenere pou lezot. Li kapav tir so leker donn lezot. Li tir tou so letan, li donn lezot. Tou so letan, fini avek so frer, so kamarad lor sime. Tou so letan, li pe ranz loto. Li pa mekanisien, li, hein? Li pe donn koudme. Li pe donn koudme dan lakaz. Li pe donn koudme zwe domino. Li pe donn koudme koz politik. Donn koudme dan tou, sitan li zenere. Me selman, enn koudme mama la, papa la pa gagne. Wi, sanz li avan tro tar, frer an Islam, avan ariv nou tour. Avan ariv nou tour, sanz li, nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.